La emhlabeni kusebenza the Baal doctrine. And I hope with these teachings I liberate you. Uyaqala ke manje uba nokuthula ngaphakathi kwenhliziyo yakho. Uyaqala ke manje uyakhuleka, you connect with God and ucela yena ukuthi akwambulele yonke into. Because ngizokukhulula ke manje, ngizokukhulula, and been trying to make these videos, but kukhona into engidisturbayo nje. Let's start. The Baal doctrine iyona esebenzayo la emhlabeni. And uma ngikhuluma nge-Baal doctrine, sikhuluma nga this ideology of ukuthandaza isithixo, ukwenza ama-sacrifices. And ile nto uNkulunkulu angayifuni, lento yokuthi si-sacrifice. UNkulunkulu wayefuna ukuthi sithandaze, asinikeze all the resources esizidingayo. UNkulunkulu akafuni ukuthi uhode ama-resources, meaning ama-resource kuba wakho uyi-one bese kube khona abanye abantu abahluphekayo. Kahle kahle bekumele ukuthi wonke umuntu uphila equal, yonke into sinayo. Kodwa in this dimension yomhlaba we have this thing ye-state apparatus, ukuthi kukhona abaphezulu, abaphansi. Abaphezulu yilaba who are seen with more possessions, and then abaphansi yilaba abayihluphekelayo and all of that. So uyangi-understand, the Baal doctrine is all about gaining. Abantu bakudala, they were doing it for agricultural prosperity, ukuthi babe na-more, babe na-more, babe na-more. But at this day and age people want to have more, and when you talk about these big mega businesses, like big mega businesses, they won't tell you imfihlo yabo ukuthi bayenza kanjani. But when you read the Bible kwa-Revelations, where they speak about the scarlet beast, you start understanding ukuthi, oh, nayo-ke le mfihlo. And yibo oyindlebe yikhanyilanga abafike la bafundisa abantu abansundu ukuthi God is external. Bafundisa abantu abansundu ukuthi no, for you to have success, to gain more, kuzomela ukuthi uye emanzini, ulahlele imali, wenzeni, wenzeni. So everything was seen as external, and abantu bakudala bayithatha lento because of babona ukuthi, oh, vele uyagaina, vele uyagaina, vele uyagaina, which is something uNkulunkulu angayifuni. Let's move forward, let's move forward. Today, as isizwe sabantu abansundu, we are seen as struggling, we are seen as people who are still living in poverty. Ekugcineni we are the chosen ones, we are the chosen ones akaNkulunkulu. God the source is one with us. Mangithi is one with us, if siyazila, siyafasta, siyakhuleka, asidla sigcwalisa isisu, when we pray siyakwazi ukubona iy'mfihlo zamazulu, siyakwazi ukubona izinto ezizosiphilisa, izinto ezizokwazi like we can live through what uNkulunkulu asibonisa zona and everything. We literally have an upper hand. I'm gonna make a micro example. Thola ukuthi uyasebenza wena in that company, but when you're always having visions about your boss and you always know when your boss is coming, you always know izinto ezizoyenzakala ekhampanini, but wena utshela umuntu, uyazithulela, but uyazi izinto that are coming to you. So can you see ukuthi you are one with the source? Uyakwazi ukubonisa izinto ezizayo. And if a lot of people were going to be able or bazile impilo yomhlaba, to be quite honest, they were going to realize ukuthi how powerful they are. I-religion ikufundisa ukuthi usabe, usabe, usabe ukwenza isono, 'cause bathini, angeke ufike ezulwini. Kodwa spirituality gives you knowledge, and with this knowledge, guys, we want to liberate you in such a way that awusabi, but you understand the benefits zokuzila, you understand the benefits zokuthi uyekele ukuphuza, uyekele ukudla kakhulu, uyekele ukuba busy nocansi. Once you start understanding the benefits of those things, trust you me, you start realizing your power and you start being, ngathi you start being far. Hence ngithi uclimb another different timeline. Kunezinye izinto wena ozaziyo abantu abangazazi. Abantu abazazi because of they are busy living this worldly life. But wena mawulokhu uzincisha, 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 you start unlocking imfihlo, you start seeing things. So ngiyathemba ukuthi uyaqala ke manje. Uyaqala-ke manje uyakhululeka, uyaqala-ke manje uyakhululeka, because of le y'khathi that we are approaching, they really need us to be connected with source. Kusazoba nzima, kusazoba nzima. Amen. Abaphila abantu.